my sme však měli tiež praktikum. A to sme jeden praktikum měla ve Brjazenskej škole v Delnej Łužici. A jsem bydlila 4 týdny pola Janec, Bildarec, v Dešně. A když ja na to myslel, so jsem ja s najstarším děčom dobiała se tym 3-letnym Hermanom, który je nitko tym blidarski mistrz, jsem ja dobiła do konzuma heć, a kasu tam żony zadžiwane ladali, so ja se s nim serbsryczu. Ja nie wiem, jsem ja to wopakirycza, aber nic tak, kaž oni wurekovali, aber docela, so jsem ja z takim małym holčkom serbsryczava. A potom je se ještě v tom času narodil ten Peter, ten druhý, ale potom ty druhé děti ja nejsem, ja seznala.